Merindal na, merindal, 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 merindal. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano. Sain man na parte kan mundo. Pasensya na po kamo medyo. Natapos pa lang ako kang samuyang, nag-meeting kaya kami. Katatapos pa lang kami kang samuyang meeting para sa Art Forum. Pero okay naman, ha? Dahil po pwedeng di ako magprograma ngayon na hapon para po sa Endogabos ng mga parantabay. Ta sa maabot kaya po na September 20 hanggang 23, po kami ka Art Forum na gibon po dyan sa Ayala Malls. Pinag-finalize niya mo sa iba pang mga dapat na giribuhon. Ngunyan tabing hapon, tangani po mga tugang na mas lalo tang mapakaray tabian sa tuya na programa. Ha? Para po sa kaaraman niya, Tugabos, may mga birthday ngunyan. Happy birthday po. May mga travel, magandang morning, magandang afternoon tabi sa Tugabos. May mga travel tabi sa tuya ngunyan aldaw. Ingat-ingat lang po kamo. Medyo nagtaga-uran na. Nagtaga-uran tabi an sa tuya tabi na palibot. Medyo okay man. Ilang kita masyadong makapauran ta. Yan tabi mga tugang ang posibleng po. Yan po ang posibleng rason kung natata kita posibleng magkaigwanin sipon. Magkaigwa po kita ki hela. Magkaigwa po kita ki concern sa tuya tabing salod. So may mga travel dyan. Good afternoon tabi sa Endogabos. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Kasabay po mga tugang si Henry M. Kumusta po sa tuyang travel? Mga travel natin. Para kuwan mo niyan, mag-iringat tabi, kadakol ka nangyaring aksidente mo niyan. Lalo na po mga tugang sa mga may mga motorsiklo. May mga motorsiklo tabi, magtaga ingat-ingat sa pagmumotor luway sa na, no? Di po masyadong makakarating din, ha? Di po masyadong mga makaska sa pagmumotor, ngunya na kasbagong aga. Kadakol kitang nasabat mga tugang na mga concerns tabi may kinaraman sa mga nagmumotor. Okay? Arog kay ni may gusto lang pa akong pasalamatan ta kasabago hala ako sa Albay Doctors Hospital ta. So sa kuyang listener na doktor nagbakal kidawa pong ticket para po sa dinner for a cause so dinner for a cause tabi na Bishop Bailon na pigtatabangan niya to gigibuhon na mga tugang sa Biyernes baga October 10 gigibuhon na po sa Friday iyan October 10 kaya ngunyan medyo siribot-sibot naman so mga grupo so komite para po mga tugang ayuson yan kaya kasubago na morning may nagbakal sa ko kidawang tickets para po sa Art Forum. Saro tabi na matibay na doktor. Saro tabing doktor na ubi. Kaya haloy-haloy kaming horon kasubago. Nagtapos kami kang meeting may mga siguro mga 2:15. Haloy-haloy kaming horon kan so sa tuyang doktor na habo na magpaunambit kan sa iyang pangaran. Diyan po sa Albay Doctors. Aloy ko na siyang kamidbid, aloy ko na siyang listeners. Saro po siyang matibay na ubi. Mapaaki ka, mapa cesarean ka, mapabados ka, ano mapud ka yan. Pag mapabados po, bako siyang kaipuhan. Pwedeng may kapuhan tabi ka mong, aramin doon na, pagkabinuak ka na naman nga. Siya po para paaki din bados. Ubi, si Doc, aday ko ngaranan, tabata ka sa buhay, aday mo nga kuri pangaranan. Nagbakal po siya kidawang ticket, tabi. Kaya, magmahon, ngunyan po, unin lang ang pakiurong ko sa Endo, may duwa pa po na available na ticket ngunyan, hindi po sa DCGB. Baka po interesado ka mo na magbakal po kayo ni. Duwa na lang po ining natatada, worth 5,000 pesos ang saro. Hindi kaya, medyo araw ka ng presyo, limited target man sana po. Limited target ang kakaipuhanan, ang pigprint na ticket. Limitado siya, mga tugang, di limited numbers man sa nata. Igama sa ng target kumpira po ang kinakaipuhan na mga sponsors, no? Kung sabihon, sabi ba ka na ko oron takan si Bishop Joel Bailon, kada kauron ko tabi kan si Bishop Joel Bailon, ang proceeds tabi ka iyan na dinner for a cause na iyan na makukuha, gagamiton mga tugang sa pag-aayos asin sa mga operasyon kan sa tuyang eskwelahan na pigaapod na
mga seminaryo. Ang sarap pong seminaryo dyan, this is just a rejoinder, ang sarap pong seminaryo, so yaon tabi sa Panal, kang Tabako, no? High school seminary yan. Ngunyan, dyan po sa Daraga, igo dyan Kimatters Salotis Seminary. Tapos sa Sursa Naga, igo po sindaki, ano nga nang apod ka yan, igo po sindaki, Formation House duman sa Naga sa Camarines Sur. Kaya ini pong mga iyong gagastusan ta. Kaya pag kamo nagbakal kan ticket, automatic po makakasuporta kita sa mga persona po na gustong maglaog sa seminaryo, gustong magpadi. Uy, aram nito na ako nagbalo-balo man akong maglaog diyan. Di ko masabutan kung ano ang inabutan ko kung ako naging padi. Siguro dakulong gid akong mga parasimba di. Ako sa iling ko. Dakulon siguro akong mga parasimba na mga daraga. Dakulon siguro akong mga ugaring ayo nga pigapod na many are called but few are chosen. Dako lang inapod, Dako lang inapod mga tugang pero dit lang ang pinagpipili. Nagbalo-balo man ako ang kayto pero ngayon ako talagang dainin sabi nga ni deki calling, di ba? Maybe, mga tugang, anmal na Diyos, pinaghanda kita sa ibang pagi, di ba? Maybe, the Lord, mga tugang, has prepared me, no? Para sa ibang direksyon, kung paano makapagserbi tabi sa sendo. Kaya, ika ngayon, wita sa rawayon ka, bako ka ngayon pwede. Baka ngayon kung makakwan ka, makadagdag ka ngayong problema kan sa tuyang simbahan, o, di ba? Kaya, di po kita, mga tugang na, yun na pagbubukas ka ng Mater Salutis dyan. Nagbalo-balo ako dyan. Gari, third year o fourth year college pa ako nagbalo-balo. Kaya, iba man talaga, pag ika inapod, pag ika mga tugang para dyan. Now, ang pag-eskwela po dyan sa seminaryo, dakulang challenge. Ta sa mga nag-eskwela tabi dyan, naka-house iyan, gari naka-dorm. So gasto sa pagkaon, gabos na maintenance ka iyan po pigagastusan, kan tuition fee, kan mga benefactors. Kaya pag nagbakal po kita kaining ticket, may duwa na sa nako digdi, baka po pwede na matabangan nindo ini, makumpleto tata. Di ko aram kung inipagday po nindo na bakal, basta igwa na nga ni ako digdi man. Igwa naman po ako digdi. Di ko aram kung si San Iyo po. Kaya po pakitext na lang tabi din ako sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Pag-isuyo lang po baka po pwede na makwantabi nindo, baka pwede na makialbor lang, baka igwalaman niya kimay surusubra ang kwarta. Tabi, duwa lamang na may tag 5,000 na nagdarangugon niya. Kaya kasabag, umagmong na kung aga, nag-upload solicitor tang doktor na nagbakal sa ticket. Yan. Kaya, tabi, baka kamo interesado, ulitong ko tabi ang sa kuyang number, 0928-777-5548. 0966-203-0034. Or hanapon din ako sa messenger tabi. Sa messenger ko tabi, hanapon din ako na Henry M. tabi, Henry Maceda, ang profile ko duman. So nakatindog pa ako duman sa itong natindogan ko, gari simbahan ito duman sa, basta sarong gate, saro tabi na door nin simbahan, tabi itong natindogan ko duman. Dahil man po kiiba na pag nailing mo, medyo mahiwas-hiwas lang ang kalangitan. Iya po, o yan, o sige tabi. Pag-isuyo lang po, baka gusto nindo, may duwa pa akong ticket tabi digdi ha. Na makasuporta lamang kita sa tuya tabing ipinagtatabangan ng mga kita baga bilang mga Katoliko. Sinda mga tugangan pag naging padi yan, sinda po ang taga. Di ba? Alam na yan. Kita baga mga makasalan kita ng mga tao. Kaya, igwa dapat ki mga tao na nanginginot para po mga tugang mabawi ang sa tuyang kasalan. Alright? Alas 3:20 oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Ulitin ko lang po ang sa kuyang number na pwede po nindong i-text 0928-777-5548
0966-203-0034. Yan po ang mga number na pwede po nindong i-chat or i-text tabi para po sa para po sa pag-avail mga tugang kang sinabi ng benepisyo. I mean, tickets, no? Tickets para po 'yan sa satuya na sa satuya tabi na sa satuya tabi na sa tuya tabi na pinaglalaba, pinagtatabangan po na kausa kan sa tuyang diocese. Okay? Yauna si Chef Jesse, gari maabot siya sa Webes, no? Pag nagabot ito digdi, i-interview ta naman, ma-interview naman kita kay Chef Jesse pag uminabot siya digdi. Okay? 3:20 oras po sa Pilipinas. Asin po sa tuyang programa. Kaya salamatong tabi sa sa tuya tabi na mapait ining na nabakal ko na kuan. Samon magkapi-kapi na. Ade. Nabakal kong tea. Garon na ta mapait ini. Alright. Uni po sa tuyang topic, mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Alat nga na. Alright. Uni, gari interesado. Good afternoon po, sir. Magkano po ang ticket? Ang ticket po, 5,000 pesos each. 5,000 pesos tabi ang ticket na papabakal tabi kang sa tuya tabi na diocese. Iyo po, pasensya na po. Iyan tabi ang presyo tangani na makatulos makatipon tulos nin fondo para po sa tuyang fine. Ako kaya pambira ko maka-attend ki pig-apon na fine dining. Tagusto ko sa mga turo-turo sa nabaga, sa mga hiridalian sa kururat karamutan sa nabaga. Magayon nun diyan. Kundi kay po experience siya untang pig-apon na fine dining. Nagluto po si Chef Jesse. Si Chef Jesse saro yan na international chef, no? Interview tabagan sa rong aldaw. Yeah po, si Chef Jesse po, siya nagluto kan mga kauno ni Pope Francis. Si Pope Francis, nagbisita po digdi po sa Pilipinas, no. Kaya ugmaon sa si Pope Francis the best ngayon sa imo na pagkaluto. Sabi ni Eleanor Balbin Bueno from Linaw, Rapu-Rapu, Albay. Good afternoon. Dan Amir, kung nagpaday ka, Sir Henry, dakulon na mga... Tarawayong ka talaga. Dan, pumundo ka dyan, ha? Josephine Maggalona. Good afternoon po. Thin Buena Obra. Lin, alright. Sige po. Nag-antabay daw si Lin. Good afternoon po, Lin. Good afternoon from Balina, Daraga, Albay. Pa-shoutout po sa mga Bahabundi family dyan sa Barangay Anislag, Daraga, Albay. Okay? Sige po. Okay na? O di, sige po. Yan na lang muna ang satuyang inot na patara-tarang niya na paghahapon. Baka po interesado ka mo, paki-chat ninyo ako, text mo ninyo. Ako mag-apos ka po mag-message ka mo sa DCGB News Online, ha? Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load, asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, sa pong antioxidant na probadong epektibo. Kapag taon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay, nagkakatabang manyang para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Una po sa tuya ng mga samno na manang muna lugod kita kilod-lugod para
Kumpleto ang satuyang hapon. Ang satuya tabing niya na kuan, ang satuya tabing niya na 15 seconds mata tabi kamo ki simbag sa sakuyang hapot. Iya po. Matsalaog nin 15 seconds mata tabi kamo kilima na pangaran na sakuyang hahagadon sa sendo. Iya po. Ang satuyang mga kategorya may kinaraman po sa history. Yan. May kinaraman mga tugang sa history ang satuyang kategorya ngunyan. Sige daw. 0928-777-5548, 0966-230-034. Eat all you can po sa... Ay, hindi yun eat all you can. Hindi yun eat all you can po, ha? Tabi. Kung po yan, may proseso kung paano mga tugang sa tuya tabing pagkaon. Kaya, ako gusto ko man kan maka-experience na pigaapod na fine dining. Di ko aram kung ano ang i-offer na pagkaon niya. Gari, ikaw ang kisunod-sunod na kuhan, di ba? May susunod-sunod iyan na, gari, kakaunon, tabi, kan sa tuya, nindo, na sa tuya, kung kamo tabi yaon dyan sa, alright, sa endo tabi na, mga, ano ini, Hello? Hello? Pa? Iyon na tabi. Okay na. Okay na. Jesus. Okay. Ang satuya tabing mga samnungon yan sa pagkabuhay nin tao, kung paano daw kita, ay naukod na po so sekretary kang DPWH, so naghapot. Naukod na po. Naukod na po. Kaya, tapos na po ito tungkol dyan. Good afternoon po, Henry. Ay, arog ka ini. Kung interesado ka po na magbakal ticket, pwede man po na ipakuamo digdi sa estasyon. Or, paano lang, katando. Basta, apulanta ka po, ha, mga kung paano yan na, kung harayo ka po, pwede man, di ko aram kung, di man requirement na dapat yaon, di ba? Di man requirement na dapat yaon. Ang importante po, kung nalibaw nga ma-interesado, maski di ka magduman, pag nagbakal ka, magkakatabang pa ka po kan. Iyo po. Pa-shoutout sa Luvite family sa Kamalig Albay. Okay na? O di sige, 100 pesos tabi na load. Mga tugang sa magkakataukan, tamang simbag, ngunyan na hapon, didi po sa satuya na programa. Sige daw. Sige daw kung igulaman niyang paragal na nga kami kakaisip. Paragal na nga kami ata. Magbalo, paano kayan? Paano, ano yan? Magbalo. Tabi. Magbalo. Alright. Sabi digdi, paano da kita mga tugang maging happy in life? How to be happy in life? Yan. Igwada tabi ki rules na dapat sunodon para kita mga tugang maging maugma. Ano mo? Dango ganin doon eh. Taba ka lamang makapurot kita digdig ki ano yan, kimarhain na mga tema para po kita maging magayon. Para kita po maging maugma. Iyo po. Lat mo na. Ay, nako. Okay lang. Hello, good afternoon. Ano yan, Mido? Ano? Ano ang kwanta mo niyan? Ang rin? Ang hapot? Ang hapot? Ang hapot? Iyo, baloon ka? Baloon. Baloon? Ready ka na? Ilang seconds yan? 15 seconds. Sige. Iya ba? Mga probinsya na nagapoon sa litrang B. Go! Bulacan. Banawe. Ano? Banawe. Banako man tabi, Banawe ang
probinsya? Go. Oh. Oh. Ang Banawi no, Migo, nasa Ifugao. Ang probinsya Ifugao, latosunta ka dyan. Wala nga niya. Di naman kita ngayon, matagal ka ini, naman na. Wala na naman kita. Ano na? Oy, Chikado tabi ini, yaw si Jenny, Sirimulyan na ang pinili ng ombudsman. May nag-texter digdi, Sirimulyan ang pinili na, tapos, may problema si ate si Sara Duterte. Alin na si Jenny tabi? Yan pa si Jenny, si Premier? Si Jenny? Ora na? Nata. Nag-urong pa lang kamundo ka sa bago. Pakibaka mo kay Atab. Okay na. Ano na? Like ma-challenge tabi. Ay tapos, like ma-challenge nako. 0928-777-5548. Okay, ito. Hello, good afternoon. Mali hapon dami, Migo. Maray na hapon, boss. Taga saan po? Ginubatan. Ginubatan. Ready ka na, busing? Purbaran. Purbaran. Okay. Ready ka. Pero pong edad mo? 57. 77 ka, 57. Iyo. Arayo ang kaman sa kuya. Matawa ko sa akong mga 7 na taon. Kaniguan man. Ata na. Okay na? Ready ka na po? Sige. Okay. Migo. Pambansang bayani na involved sa revolusyonaryo na Gadana. Go. Emilio Aguinaldo. Andres Bonifacio. Antonio Luna. Isay? Antonio Luna. Go. Jose Rizal. Bye-bye. Ano ba diyan? Apat pa sa ginaranan mo. Apat pa lang. Apat pa lang, boss. Apat pa lang. Apat pa lang tabi. Yo, bye-bye. Ay. Dapat makaskas. 15 seconds baga. Ito. Hello? Hello po. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Matay Barba. Maano po? Matray man. Amatray. Taga saan ka po? Kabelyar. Hubilyar. Opo. Pero pong edad mo? Oo, dito na lang po sa probinsya. Nagbubuot ka? Nagbubuot ka ba? Natusunta ka dyan. Nagbubuot ka na sa Angkor Tabi. Nagbubuot ka na? Para nga po mo man Ano? itaw-unload. Para nga po mo man paano itaw-unload. Dapat, ako dapat ang nagbubuot. Mako ka? Nasabutan? Kudutunta ka dyan na. Okay. Okay ka na po? Okay ka na? Kung kaya, go. Pero go. kung kaya, go. Pero pagdae. Sailing ko, kaya mo yan. Kaya mo gawin yan. Iya po. Taga-Hubilyar ka ha? Di ara mo ini. Di ba? Okay na po? Ready ka na? Sige daw. Pangaran, 5 pangaran, pinaging gobernador ka na Albay. Go. Tapos. Bitsara. Salceda. Rimate. Gonzales. Lim. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Inda. Ay, nako. Good afternoon. Okay. Sandali lang tamay siya po. Kung gusto mo pong ticket, pwede po ang bayad ipadala sa GCash. Yan po. Ano yung texter ta? Good afternoon sa mga taga Buraguis, Legazpi. Hello, good afternoon. Hi. Good afternoon po. Kadroy. Ready? Yes. Na po. Ready ka na po? Sige na tabi. Ready ka na?
Sige na. Relax lang, relax lang. 5. Naluto. Na pirming pikaka. Magdangog na nila kusunta ka dyan na. Magdangog. Ano ito? Ha? Ano ito? Halat mo na. Badus ka, tabungog ka. Uy, totoo ng bados na bungog. Buwa man. Buwa man. Natakot na ba ko man? Ha? Bungog. Natabados ka ngunyan? Hindi nyo gayon. Perang edad mo? 73. Ay, salbata ng pangyari sa maoraro. Grabing ambisyon sa buhay. Grabing ambisyon. O, ready ka na po? Daraga ako? Ha? Daraga. Daraga ka? May 5 haki. Ano po? Daraga, may 5 haki. Daraga ka 5... Dekang agum nag-aamlag-bados ka? Yan na 5 aki mo. Perang amakaan. Gadana. Ganda na. Pero sarong ama ka na 5 mong aki? Siyempre. Malay ko. Okay na po. Bilin siya. Ha? Sige na. Okay na? Oh. Okay na. 5. 5. Na isira o pagkaon na pigluluto, pighanda sa fiesta. Go. Imbutido. Imbutido. Shadow. Ha? Kare-kare. Kare-kare. Paksiw. Paksiw. Dinuguan. Garandali mo ha. Oh. Garandali mo. Ulit. Dadalhin mo na ano? Ha? Dahil mo na kuha. Ako na may Nakalima ako. Ako nang may problema dagon ko niyan. Oh. Imbutido. Imbutido. Ah. Dinuguan. Dinuguan. Paksiw. Paksiw. Ano pa ito tinaram ko? Basta 5 na itong tinaram ko. Aram ko 5. Kung gusto ko lang i-clarify kung igwa kinaghanda ki paksiw sa fiesta. Ay man gayon. Ha? Iyo, kami digdi iyo. Fiesta na mapaksiw ka pa. Siyempre, tas para buyong na nagkakarao na. Ano, buyong-buyong pa. Ayaw man nga dade. O sige na nga ni. Sige na. Ano ko na? Yun na. Load. Ha? Load. Katawan ta ka kiload nga ni. Iya po. Ano, pwede duman sa bakwapo ko ang load na sa natabi. So number tabi, i-text mo sa kuya, nag-ubot ka na naman na sarawayon ka. Ah? Ha? Abot. Ano po? Ipasat ko na sa lalang po. I-text mo tabi sa kuso number, hatayon padalang kong load iyo. Opo. Okay? Taki pa din yung ano. Ha? Taki pa din yung cellphone ko pa ano. Ay, social ka, pakipad-kipad ka. O, sige. Iya po. Ipadala ko na lang yan po. Ha? Ipadala ko na lang so ano. Iya po. number Iya po. niya, oh. Iya po. Okay? Okay. Maski sa aga na. Maski dahil ka na magpadalugod, biyo pa. Ala ka na sa mo na sulod. At ay pala, maski saga, i-text mo sa kuya, ha? Iyo. Saga na lang. Okay po. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nadaya kita ka ito ha. Gari napapasil sapot ko naman sa saro na listener tang ito ha. Gari napadali sapot ko. Gari. Igo dyan kip pagkaon sa piyesta na paksiw. Kaya mga nagkapaksiw kayo. Ha? Ano naman? Hello, good afternoon. Hello po. Hello? Hello po? Hello? Tapos, po ito. ano sir? Sir, good afternoon po. May intramon po ako. Ay sir, tapos na po sir. Saga naman po iyo. Saga naman po, pwede. Saga naman, tapos na po. Naukod na, nagkataon na akong winner. Igwa na po kay winner, ha? Sige, sir. Sige, Saga po. Alright, oh, saga naman. Bye-bye. Okay. Good afternoon po, sir. Pwede bang maging kami ng kinakapatid ko? Alat. Ano? Okay. Salbatan eh. Pwede bang maging kami po ng kinakapatid ko? Kasi po, crush na crush ko siya. Palagi kaming magkasama, pero iba po ang naramdaman ko sa kanya.
Pero siya, parang wala lang. Pero ako, ramdam ko po na gustong-gusto ko siya. Araw kay ni, o mag-text ka po, ano ka, babae ka o lalaki. Nang texter ta, i-text mo daw ako kung babae ka o lalaki ka. Ha? I-text mo ako. Ha? I-text mo akong durat ka. I-text mo tabi ako. Tabing, mare-mare ang pamayo ko ngunya na hapon. Nakainam ako ki, o ni may nabulnot akong tsaado man sa opisina ko. Dahil ko aram ko nun, i-text mo, lalaki ka o babae ka. Sige daw. Text mo tabi ako, please. Dali nata. 20 minutes na ng alas 4 na. Text mo pa ako. Okay. Okay. Arog kayo ni Iha. Iha, arog kayo ni. Ha? Number 1, morally, pero pwede man. I mean, lat ko na, ha? Ay, Shara. So, pagpaprint ko sa mo sa email, na-print mo na tabi. Paki-print mo daw sa email tabi. So kasupig ko sa mo kasi bangon naghapot na so no. So Philippine Center for Journalism. Paki-print mo daw tabi siya. Naghapot na so sa kuyang ko Nalingawan ko sa bagong kang busy kita. Paki-kuan mo daw tabi siya. Paki-print mo daw tabi so pirwan ko sa imo sa email mo ha. Dahil ko pa nabasa ito kay Bilog. All right. Now, arog kay ni. Number 1, garo pwede man. Basta, di po kamo kirelasyon hanggang sa 3rd degree by consanguinity. Di kamo kirelasyon by blood hanggang 3rd degree. Pero pwede man po yan. Pero bako siya akseptado sa satuyang komunidad. Kapag sinabing kinakapatid, iyan tabi, ikaduwa kang tugang mo siya, kaya nga kinakapatid mo, ang ninong mo or ninang mo, iyo tabian sa imong second mother or second father. Kaya, gari, bako siyang masyadong akseptado sa komunidad. Kasi nga, pinaghihiling diyan so, relasyon nindo. Bilang gari, pangduwa mong magurang ang sa imong ninong or ninang. Pero kung dahil man kamo ki blood relationship, harayo naman, pwede na pagkanigoon yan. Pero unang advice ko po sa imo, anak, day kamo na kayan. Ang hiling ko, kung ika nag-eskwela, i-concentrate mo ang pag-eskwela mo, tapuson mo ang pag-eskwela mo. Ikaduwa, pwede ka mo nang maghanap ki iba. Bay na mo na kayan. Kadakol gayo dyan na pwede mong mapagkasundo sa imong gigibuhon para dyan. Ha? Kaya, taang aram ko, pag iyan naaraman kang parent mo, baka daw man mamuya. Baka may problema ika sa parent mo. O baka siya may problema po sa parent niya. Nasabutan. Kaya, ang second option mo is maghanap ka na lang, Kip. Kadakol dyan eh. Kadakol dyan kan mga tao, kan mga lumakaw-lakaw ka dyan sa bul, kadakol kang masabat. Di ba? Lumakaw, kung saan kawan, maghanap ka kibang paagi na gari iyong pwede na mapagtuunan mo nin pansin. Di ka masyado magpapara, concentrate dyan. Look for another options. There is always an option for that. Nasabutan. Iyan, baka ba ba ng totoong namamatian mo? Baka kwan man sa na yan? Baka sort of mga crushes o platonic love o whatever. Baka ba man siya? Pero sa iling ko, may option ka muna, maghanap ka tabi kiba. Okay? Sige, 16 mga tugang bago mag-abot ang alas 4 din hapon. Didi po sa satuya na programa, ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara, kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmang atay, kay puan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig ka man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. 16, bago po magabot ang alas 4. Magbabalik pa ang programa, magkalipas lang kayo ni.
An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hoy mga fans, pagkusog na ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merinda lang. Mga sangno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonselo sa hapon.
May health tips sa si mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyag orasyon. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Hoy mga fans, pagkusog ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga sangno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonsuelo sa hapon. May health tips sa si mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyag orasyon. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Alright, oy, sandali lang po ha, sandali lang, tamay pigirosob lang pa ako ha. Sandali lang mga kapingki ha, di magparehero ko. Body, baby, do that Magparehero. conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga beat. Alright, sige, balik kita sa programa. Pasensya na po ha, tadakol kitang mga concerns na kung ano kaya nagalaw. Anyway, busy weeks po kita ngunyan. Pasensya na kamo ha. Tadakol kitang piga-asikaso. Anyway, mga tugang 7 minutes po bago magabot ang alas 4 nin hapon, ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom ni lalako pagkaon po ninta. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, nganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang liver aid. Pwede po mga tugang na mabawasan ang danyo sa atay o pwedeng mapagulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom uday. Mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na. Para po sa baskog na atay, ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Alright? Sige, 5 minutes mga tugang bago po magabot ang alas 4 ng hapon. Ang paglakaw daw nin patras. Dagugan nindo ini ha. Ang paglakaw daw mga tugang nin patras, mas lalo na nakakawara kay stress.
Ang normal baga na paglakaw, paabante, di ba? Pero pag naglakaw ka databi, mga tugang na paatras, mas nakakawara ni stress. Aramin daw kung ano, susog mga tugang sa mga eksperto mo, sa mga psychologist. Ang konsentrasyon mo, pag naglalakaw ka kiatras, saro sa daan direction mo. Kumpara databi sa naglalakaw ka, nin paabante. Di ba? Pag naglakaw ka databi kipatras, mas ang konsentrasyon mo, mga tugang, magiging magayon. As in, mawawalat mo ang mga stress mo sa buhay. Sabi digdi, susog sa pag-aadal, ang paglakaw din patras, umagin ang paglangoy. Saro sa the best na paagi para po mawarang stress mo. Aramin do kung nata. Ang paglangoy pala, hindi mo aram, pigdadaplos ka, pag-una mo, nag-exert ka tabi ki effort o energy habang ika mga tugang naglalangoy. Kung sabihon, once you swim, mga tugang, may daplos iyan, may energy, may nabuburn mga tugang na calories para dyan. Pareho kang paglakawnin patras. Mas ano na talaga. Pagka ka di-discover na saan. Imagine maglalakaw kang patras, pwede man sa nang abante, mas the best databe ang patras. Gari man sa naso. Arin nga niya ang masyadong energy na burn. Pasakat ka o pababa ka. Sabi, pareho databi. Pag naglakaw kang pasakat, pareho ang nabuburn mo kumpara sa pababa. Oh. Kaya, pero kung itatry mo databi yan, mas maray mga tugang na mag-concentrate ka na maglakaw, tabi patras. Alright. Good afternoon po, sabi niya. May nabasa man ako na article ka iyan, tabi Henry, arog mga dan sinabi, pig-try ko na maglakaw kan sa embarkadero, piniluwid akong madiskwedo. Yung baga, dipisil, tabi, ang arog ka na. Pero, it's, sabi nga ni, practice yan kay Puan. It's just a matter of practice, mga tugang pag-abot sa arog ka iyan na bagay. Okay? Good afternoon po. Kung mga ano kaya na mga mga informasyon ang pinagigiribo ninda para po makakonsentrate ang tao sa dapat gibuhon. Exactly. Kung ano ang dapat mong gibuhon, iyo tabi yan ang dapat na konsentrasyon mo bilang sarong persona. Alright. O di, mapaaram na kita ta alas 4 na po. Dakol pagitang pasisa na po kamo at may asikaso na ako madali. May apudan na ako kaya pan ko na magpaaram kay ata. Anyway, 2 minutos na lang alas 4 na. Salamat po kasi nung pagantabay. Mabalik po ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay.